Barangay Media Partner ya asel runsyada na Eskwela Elementaria de Culianan. Kosa sila po di-discovery, kosal mga special report de Mr. Longsleeves, Cap Fred Atilano. Report del Pueblo. Kasi mga tiempo, nakikita na Culianan Learning Center o Arcaselama i-impact que donde sabi kita, cosa ba el estado del mencionado escuela. Entra kita dentro, sabi kita, si cosa puede descubrir o cosa kita puede hacer grande na ciudad de Zamboanga y entero mundo que tamira kanaton na barangay y media. El mencionó escuela, ta existir por largo tiempo y mayoría el Kenya gradua tiene el kadaykualan profesión. Durante el runchada na diferente mga rooms, Cuantos del mga obserbasyon niya puede notar el camera del media con el mga bata junto taman klase na un classroom el diferente grade levels. La entrevista con Ma'am Laguna, el principal del mencionado escuela, este el cuantos del mga explanación sobre con el sistema. Ang este project del Culianan Learning Center Impact este ara enhance instructional management by parents, community and teachers. Este proyecto ya 860, ya prinsipio este 1981 hasta ara ta existe pati project. Aki ka namon, di amon mga lower grades, taki kami ara junto el mga levels 1 to 3 na un room, akabar este el mga higher grades, taanday sila kun el di ila mga subject teachers. So for higher grades 4, 5, and 6, tiyan sila mga subject teachers. Tan handle kanila. Na montón de mga bata, ta sustene el enseñanza del un maestra na más o menos 80 para 100 estudiante y na cada grade levels tiene estudiante ta serví como un líder. Además, este también el cuantos palabra y elabora si teacher Rachel durante la entrevista si pakelaya taman manage el cuerpo na dalida de atención con el mga estudiante adentro del classroom. Size from level 1 to level 6 adentro sa del room. Ara se el level 1 amo se el insinya el level 6 con el level 1. Antes sila de insinya con el level 1, kami mga IS como advisor, el man train kami kanila kilaya sila man execute kilaya sila insinya ali. Si el bata hindi te entende, amo que el tiempo ta entra kami, asi kami claro con el mga bata. Presentamente, él mencionó escuela, tiene ya más de 900 el Kenya Virá y ta continúa a estudiar. Comparando del año el pasá, él mencionó escuela, tiene el población a más de 1,000. Y esta es la razón si por qué el principal tapela con el mga mayores para libaya, con el mga bata man enroll más que no hay nada por el presente sistema del no correction policy. Okay, taapelayo con el mga constituente de Culianan para biraya uli, man-enroll. Mandaya ko ng mga bata, bira uli na eskwela. Kay si espera pa sila next week o na otro pa semana, late enroll siya sila. Kay LB Amon enrollment up to Friday lang. Na nombre de educación, dalasukan man na un classroom, no hay cosa ay falta si todo interesado estudia. Na nombre de educación, ta prinsipya na kindergarten. Aquí mismo na Culianan Elementary School. Tamira kita klase, klase ng mga bata, kita man junto, a lo menos pwede sila continua el di ila estudio. Kap Frederica Tilano, E105.9 News FM. Report del Pueblo.